Nyob zoo ib tsoom mloog mos txhua sawv daws txhua leej txhua tus uas tab tom sam sim los nyob rau saum huab saum cua lub me sij hawm no. Hnub no kuv tij laug Xob Laim yuav los tham ib nqe lus los yog yuav los qhia, yuav los tham pem ib nqe lus hais tias yuav ua li cas poj niam thiaj nyiam thaum nrog poj niam pw ua ke. Yog li ntawd, ua ntej kuv yuav los tham los yog yuav los qhia cov thij xab lis no rau saum no no mas, kuv thov ceeb toom rau nej cov mloog los yog hais tias koj tus uas tab tom sam sim los mloog lub sij hawm no, xws li koj twb pom lub npe uas kuv rau ntawm no lawm yeej paub hais tias kuv yuav tham tawm plaws txoj kev sib daj sib deev ntawd. Yog li ntawd, yog koj yog ib tug neeg xub phaj tsis nyiam cov lus li no los yog hais tias koj pom lub npe xwb koj xav hais tias mloog mus lawm yuav ua rau koj txaj muag thiab yuav ua rau koj xu xiab no los thov koj tawm mus mloog rau lwm zaj kuj tsis muaj dab tsi thiab yom. Yog li ntawd thaum nej mloog lawm thov nej muab nej lub foos txaus kom deb ntawm nej tej me tub me nyuam los yog hais tias txaus kom deb rau ntawm me nyuam yaus. Vim yog me nyuam yaus hnov tej yam tsis zoo li ntawm no ces me nyuam yaus yuav coj mus tham ua dog ua dig ces yuav tsis zoo nkauj tsis zoo mloog thiab. Yog li ntawm no no mas kuv cia los tham rau peb tsoom txiv neej sawv daws, cov uas muaj poj niam los yog hais tias muaj tus hlub zoo lawm, es thaum nej nrog nej tus poj niam ntawd pw es nej yuav ua li cas nej tus poj niam thiaj nyiam nej yom, thiaj tsis dhuav nej, thiaj li nyiam nej mus tas li, thiaj xav nrog nej sib daj sib deev mus tom ntej yom. Yog li ntawd, thov caw thiab ib qho ntawm no mas kuv xav kom nej cov poj niam los mloog ntawm no thiab es kuv hais puas yog thiab kuv hais puas raug nej cov poj niam lub siab thiab na yom. Yog hais tias kuv hais tsis yog no los nej comment tuaj, qhov twg tsis yog no los kuv mam li muab dam peem, muab pab poom kom yog yom. Ces yog li ntawd, yog hais tias nej muaj ib tug poj niam los muaj ib tug hlub uas lub sij hawm uas nej nrog nej tus poj niam pw saum txaj ntawd es nej yuav tsim nyog ua li cas? Thaum neb yuav pib sib daj sib deev ntawd koj yuav ua li cas rau li cas es koj tus poj niam thiaj tsis dhuav koj thiab koj tus poj niam thiaj nyiam koj no na yom? Ces koj txhob hais tias, txhob ua qhov hais tias xav xav ua los yog xav xav deev es koj cia deev kiag tag nthi ntawd yom. Koj txhob ua qhov hais tias qau tawv lawm ces ua kiag los yog hais tias ua kiag tag nthi ntawd. Koj ua li no ces ua rau poj niam tsis tau muaj qhov hub xwb, poj niam tsis tau huam ces koj twb mus ua tag lawm ces poj niam tsis zoo nyob los yog tsis raug poj niam lub siab xav, siab ntshaw na yom. Ces yog koj xav kom koj ua rau poj niam zoo nyob thiab poj niam txaus siab hlo rau koj thaum koj nrog poj niam sib daj sib deev ntawd na yom, ces koj yuav tsum txhob maj maj ua ceev ceev na. Koj yuav tsum maj mam xuas ib tog zus tuaj los yog hais tias zuaj mis los yog hais tias hnia nwj plhu nwj tej caj dab ntawd, maj mam zuaj ib tog zus tuaj xws li plhws tej mis plhws tej plaub hau. Tiam sis thaum koj sab tes plhws ntawd no mas koj yuav tsum txhob siv siv zog na, koj maj mam plhws kom rhiab txawv rhiab txawv na yom, ces ua rau poj niam huam txeej zag txeej zag thiab ua rau poj niam mas ua pa xyuj xyuam xyuj xyuam na yom, ces thaum no ces raug poj niam lub siab lawm na. Ces koj txhob maj maj hais tias qau tawv lawm koj yuav ua ceev ceev tag nthi lub sij hawm ntawd na yom. Koj yuav tsum maj mam xuas, maj mam nwj mam hnia npaum qhov ncauj los yog hais tias hnia tej caj dab los yog hais tias hnia plhu tej, kov mis tej los yog hais tias kov rau hauv nws lub plab mog hauv no yom, thiab kov kiag rau hauv qhov nws, kov kiag rau hauv nws qhov khoom no yom, ces kom tsis yog hais tias koj yuav muab siv siv zog kov na yom, koj maj mam muab kov kov kom nws huam na, yog hais tias nws huam tuaj na yom, thiab yog nws xav tau txiv neej ces koj mam li ua ces nws thiaj li txaus siab thiab nws thiaj li zoo siab thiab nws thiaj paub hais tias koj yog ib tug txiv neej uas paub ua kom nws zoo nyob thiab paub ua kom nws txaus siab hlo rau koj na yom. Ho nqe thib ob no ces thaum koj ua ntawd no ces koj tsis txhob hais tias koj yuav ua ib thaj nkaus xwb yom. Xws li yog hais tias koj ua ib thaj es nws pw rau hauv koj nyob saum toj ua li ntawd tas li ces ua rau nws npwj npwj koj thiab ua rau nws dhuav dhuav na yom, vim tias koj tsis txawj hloov thaj na. Ces koj yuav tsum hloov thaj ua nws pw hauv qab koj nyob saum toj ua tag ces ua li ib pliag zoj xwb txhob ua ntev ntev ces koj hloov thaj, hloov thaj kom nws tau tig cev, tau hloov thaj na yom. Ces thiaj li tau, nws thiaj hnov tau hais tias koj yog ib tug txiv neej uas txawj ua thiab txawj deev ua rau raug nws lub siab lub ntsws thiab raug nws tus yees na yom. Ces thaum koj ua ntawd koj tsis txhob ua ceev ceev na yom, koj maj mam ua mus ua los kom uas txhob tag ceev ceev na. Yog koj ua ceev ceev ces ua rau koj cov kua ntawd los ceev ceev na yom, ces twb tsis tau txog koj tus poj niam qhov chaw zoo nyob ces twb tag twb txum lawm ces ua rau nws tseem xav xav tau txiv neej na yom, thiab ua rau nws npwaj hais tias ub kuv tus txiv no cas tsis paub ua li, cas ua zoj xwb tseem siv txum lawm ua rau nws twb tsis tau los kua na. Ces koj yuav tsum muab nws kov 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 kom nws twb los los kua no na yom, kua twb tawm tawm li ntawd lawm ces koj mam li ua na, koj mam pib ua mus ces koj yuav tsum txij kom tob me ntsis na, txij kom tob thiab txhob nthawv ceev ceev thiab koj yuav tsum maj mam ua, ua kom nws huam thiab ua kom nws los kua na. Ces ib tug poj niam ntawd yog thaum nws los kua ntawd lawm ces txog qhov chaw nws zoo nyob lawm na. Ho yog thaum koj ua es nws tsis tau los kua koj twb tag lawm ces nws tsis tau zoo nyob. Ho yog koj ua ua es nws los kua ntau li ntau lawm xwb na yom, nws los kua ntau li ntau lawm xwb ces thaum ntawd ces nws twb txog qhov nws zoo zoo nyob lawm nws cov kua thiaj los na. Ho nkawd thib peb ntawd no ces thaum uas koj ua tag nrho ntawd na yom, koj ua tag nrho ntawd ces koj tsis txhob hais tias ua tag nrho ces zoo zoo pw tsaug zog lawm ces tig loo nraub qaum rau nws ces tig nws xub ntiag rau sab tod ces pw tsaug zog qaj qaug nyos lawm, koj txhob ua ntawd na. Txawm koj twb ua tag kua los tag tsis xav ua ntxiv lawm los koj yuav tsum tau tawm hais lus rau nws hais tias nco koj hlub koj heev li os, koj zoo nkauj heev li os. Koj yuav tsum hais cov lus mos mos cov lus qab qab zib no rau nws na yom, thiab puas muab nws hnia ob peb pas ntxiv thiab puas muab nws khawm na, tig xub ntiag rau ntawm nws, muab nws khawm, ces mam li pw tsaug zog na. Koj ua li no xwb ces koj tus poj niam txaus siab rau koj thiab ua rau koj tus poj niam tsis dhuav koj na yom, ua rau koj tus poj niam tseem xav nrog koj sib daj sib deev nyob rau lwm lwm zaus na. Ho yog koj ua tag nrho koj tig loo nraub qaum pw rau sab tod qaj qaug nyos koj twb tsis quav ntsej nws lawm ces nws hais tias koj twb tsis nyiam nws tab sis koj puv tsis tau chaw tso pa ces koj lam los tso pa tsuag tsuag ces koj tsum kiag xwb na yom. Ces thaum koj ua tag nrho ces koj yuav tsum los tawb los hais lus, txawm koj twb tsaug tsaug zog los yuav tsum uv yom, hais tias koj niam koj mas zoo nkauj kawg, koj mas ntxim hlub heev li, kuv yuav hlub koj ib leeg xwb, koj ntxim hlub heev. Muab nws hnia ob peb zaug ob peb zaug ntxiv thiab tseem muab nws khawm coj los puag yom. Ces koj ua li no ces ua rau koj tus poj niam muaj kev zoo siab thiab ua rau koj tus poj niam txaus siab rau koj txhua tsav txhua yam thiab ua rau koj tus poj niam tseem xav xav nrog koj sib daj sib deev nyob rau lwm lwm zaus na yom. Ok, ces yog li ntawd, hnub no kuv tsuas muab coj los tham li no xwb, tseem tshuav ntau ntau yam thib xeb dim uas kuv yuav coj los tham rau tom ntej. Yog hais tias koj yog ib tug neeg nyiam thiab no los pab nias subscribe thiab kov like kuv share, pab comment rau kuv, kuv yuav los qhia yom. Xws li daim tom ntej no kuv yuav los qhia qhov hais tias koj yog ib tug poj niam thaum neb sib daj sib deev ntawd koj yuav ua li cas koj tus txiv neej thiaj li txaus siab thiab koj tus txiv neej thiaj nyiam koj thiaj tsis dhuav koj no yom. Ces yog li ntawd daim video los yog qhov nqe lus no kuv tsuas muab tham muab piav li no xwb. Yog li ntawd kuv faj ib co lus rau nej cov poj niam, nej sim los mloog ntawm no seb puas raug nej lub siab yom. Yog hais tias nej ib tug txiv ua li ntawm no no ces kuv xav hais tias yeej tsis raug ntau los yeej raug me lawm, yeej raug li ntawm 70 percent lawm na, yeej raug nej lub siab zoo lawm. Yog li ntawd, hnub no kuv thiaj los xob laim tus los ntsib nej li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej tau mloog tag lawm nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yom. Yog li ntawd, thov pab nias subscribe rau kuv, peb mam sib ntsib dua rau lwm lwm zaj video. Ua tsaug ntau.